Oyo n'umugano bw'abakuru n'abakoronto korwa Kisi FM na mekenye bubara. Mekenye bubara. Lero ase umugano igoto gushikuligeria ensemo ya kabire y'umugano uyo kabere umurayi gwense ya Misiri Gamal Abdel Nassir. Uyo n'umurayi utumye chinguru cyaye kinyinge cyogotema gusiria abana ba Israel kurwasobosi gwense kolende agasirero munyene kagambanege kuba senseria mwali oye agakolera bube koranje subscribe sabu asejanalie abego konyora emeganende emenge kuna togendera takuligereria amangana alenseye. Karibu mugano w'abakoro n'abakoronto. Ensemo ya kabere y'omugano Gamal Abdel Nassir murayolenge bwense ya Egypt oli gutumia egekuba kubwa gutumia kisemi mugambi olieteira yogusiria abana ba Israeli bonsi amugambi okolete ayare amakongu agagokia abantu ba Misiri nande akabeya bake abasongo amo na abarabu na kwariganiriye umurobiri wigani go rekodi ase studio ya Kiss FM kwa niaba ya fundi wa mitambo Daniel Momanyi amarietane mekenye bubara ngo gotebya akaribu aigo na kumanyiti asensementangani inga omo rayoyo iga Abdel Nassir nigo beroberetie kogenda kubasiria abana ba Israeli mna kwegwete asensemeri entangani lakini igo rigenge ensemo ya mambia nigo batubokeretwe amona ba Israel amakumya agakorwa asenseyo cinse isano nemoji abantu bagaitwe bikone nibenyinge gasiri wa Misiri bakairana gwaka esabubuya ensemo ya kabire nigo nako tebyanga ekoira koria ku mutaroria orikorokunga Suez Canal oyo konyora oikaransirwe amo na abasongo korwa bongeresa amo na abafaransa kukwa moete kumanyekano konene mono ase enseyo ya Misiri. Suez Canal oyo no mutaro monene kabisa abwa mache onge nyanja yoko bwatani chinyanja ibere cha Mediterranean Sea amo na Red Sea gose enyanja mbaliri ojagete kuagajwa amo ne company arikoroku Suez Canal Company 1859 wika 1869 Ranga ntwegwete asensemeri entanganinga ogotakobora ikorwa obwana bwaye nakyo kireteri bagali nene ase enkoro yaye Gamal Abdel Nassir gakona gokina kerali myaka 5 yoka anigo abetoyo mobo bwabalia bakorete okorobekana ase enseria aso kwamereria oborai bwabasongo gose abangeresa obalenge ase enseyo ويجب أن ندرك جميعا أن ما جرى قد جرى nigo egenete mononga kende yonsi umonta ulirwe ne chinguru toko kenyora aso kwebereria kulende aso gutumia achinguru naye ego keirania na kikiagerete agachora koba omwana jeshi na onyolenga abana jeshi bakale nigo bari gutumia chinguru mono akobwa kisemi mamincha ya lero iga kisemi na jochi gutumika ase oborai wa amacheshi na onyene gisegi nonya mbinto binde 1949 omumroyo orekorokonga Gamal Abdel Nassir agajakia ekiombe kyabo bisi ime ya majeshi kyarekorokwa Free Officers Movement ekiukia bwate ababwatani batanu na batatu bajite bakamenta bagaika 10 yomo balenge abasae ebisora okogani kwabo kwalenge okugonjura oborai bwenseyo na abaje koira oborai aba akamochora a General Muhammad Najib akaba omurai bwenseyo na Gamal akaba omodebut yoye kale emyaka 15 nebere inse ya omurai yoye Muhammad Najib unyolenga chinga kyecho ningo bari korroyo romonene ne uratwale chinguru mono korwana nero kwegwoburai mamincha ya lero iga egijana egekegi akorire no university kere emyaka 23 kabwate obumanyobo iga nabakoegwa oburai atenera bagakaba koriro ogwetani emyaka 20 asengenjo amatukabono nekisemi tali echinguru 1952 obotuko bw'yarike 22 bw'okera yarike 23 omotienyi ogatano na kabere ekyombeke iga kyarikora uno bamuraba iga ai komino noyomo bagaunchura omurai bwense yubaka muyeria orekoro kwanga Faruk abweri tangani ekerwaira oburai bwense yo bakabagana ebirogo General Najib akaba omurai bwense yo Gamal akaba omu prime minister na omu minister abwa amangana yechinse echesiko
bagachanda kago chanda na boka ase boka azengenjo na gibu nigo atagete koirana chinguru ase abana inchi na koirana obosibule bwensi oja ase abantu ba Misiri bakorobo chori bole no bosibule kurende Gamal Abdel Nassir tatagete ayo kwani kwae nigo kwarengenga amajeshi agenderera kugamba asense ya Misiri basirie ebyama byonsi pibya siasa onjereria bwensi ibora tenena ekyo ogeta muchirete bya Najib Gamal ekera anyoranga mbakari go chikoiwana nere akarose kyombekende kyabo bise asa serikali akamonjora na Nagibu na koira oburai bwense yo buno kugani kwae kwarenge korwa obwana bwae leo hakuna jipya yote unayoyaona ni yale ya kizamani dunia hii ya leo hakuna jipya yote unayoyaona ni yale ya kizamani jenga ununue gari hakuna jipya yote unayoyaona ni yale ya kizamani Misiri nense bwate omugano omunge sana totanyale gukora mwinyurenga eyenense ebwato omugano nsaiga ebwato omugano boigo na igoro naho Yesu atamerete ekero aliko bayibakira babisabaye no amagacha manene kegima yensengima ari akorukonga the pyramid magacha yaiga nigo are obonene bwaye boisaine ebiti 10 byekigosori agachetwe emyaka chiribunya na chimiisano ya etire abuli tangani amagacha yaiga niga amanyekanete gose nigo are kwagachwa buna embera ya farao ayarorekore koba amagacha manene kigima ase ense engima Pyramid yega nigo yaga chagete kwagachwa mwaka bwechiribubere na 50 na 40 yani 2540 BC Yesu konyatara iborwa yagachetwe emyaka 23 ekamana kohera magacha yega nigo agachire amagena chimiliyoni ibere chinugutaibere ayo abwate rigene limo libwate obolito boisaine chitani sano na ibero motegereri turake sabu amagena chimiliyoni ibere chinuguta ibere ndigene limo libwate chitan isano na ibere chitan isano na ibere onde nabarabe tamanyake ngaigo bolito buna kiringana lingane limo lingana chigali egali eri ekobogori omuchanga n'umuchanga koro naliye koba chitan isano na ibere ligene limo nabo lingana igo umanye gwaka amagena ayo egali chimiliyoni ibere chinuguta ibere kana gukore sabu abasungu ekero bakurigereria amagacha yaiga omotegereri nigo bakororenda mwene nemono asengencho okwegena kwabo n'ekingoro cyabo nigo bamanyete nka mu Afrika tagutwara gisemi cyo gukora egento kengabuna keria ibo bwatogosemeria nga amagacha yaiga pyramid niga agachituna abaisiraeli bali barenga sobosomba asense ya Misiri akorwa Alexander the Great asaganete ense ya Misiri obomanyi bwensi bwarenga asense elia akomanya ebinto ebijja nabo igoko bigendereria n'ekisemi byonsi nigo byatenenete wikirana kwa basongo gukagendera gwikirana ase ense yo ya Misiri wika egento kyali komoge chimono sana Gamal Abdel Nassir sole and undisputed master of the whole of the operations of the canal, subject only to the 1888 convention, which in a broad way guarantees the freedom of traffic. Gamal akarwanese yentindi tarikwa na basongo wika ekero achete gokora amaonchorerio ayo yense yo karoba moruse tiororo oyolenge omurai omuchando Gamal Abdel Nassir niga manyekanete mono asense ya Misiri aba Misiri ebaka mwancha mono lakini agataka wikirania ekerengereri kyaye keliege koro yoko basiria abana ba Israeli yeri kirenga bakune abana bo monene na inorole SS enyekemini onyorenga aba Israeli abaiga nonyenekero bamenyete asense ya German aengaki Adolf Hitler alengo muraibwense yo nigo bagendererete sana bakagenderera ujumi yabo egakina mbaka Adolf Hitler amona basongo banda ba German bagasako baigwere ndamwamu bagoteba banta abasoliri ujumi yaya nenda mwamu yarenge ya abasongo abo Gamal nigo agendererete nemirimo yaye agacha agakugo kukwa mubasukano ekero yigete omwaka 1970 keragwete abasongo bakagoka mono asengencho konyo bachandire natali kubwatana na barabo na birengereri byabo ase okogendereria ujumi yense yiga agasoa oyoleko baigwera orukoro kwa Anwar Sadat akabeka gisei ebinto ebinge sana ebyare kogenda n'obuyabwa basongo buna batagete binte biga bikagecha abarabu ensenge mautatiga ense ya Sudan yoka
Muslim Brotherhood ne kiombe kemo kiabo kiagechetigwe na Anwar Sadat kero chegete tariki sano na mochi mutinyu 1981 bakamwa karisa sirio mutwe na akomoita abo agaswa ayuzen Mbarak oyo nere ochete korusigwa asoborai kubwatekana no korobekana kwa bete asenseyo omwaka o 2021 nagoswa asoborai oyo rekoro kwa Moshi no yomo bwatani bari baitete Anwar Sadat wekiombe keria kia muitete Anwar Sadat kia rekoro kwa Muslim Brotherhood. Ekaromoshia soa amatuka makeo korobekana kukagenderera asense ya Misiri omotegereri na akabwatwa akabekwa echera amo nabande wika agakwirororo. Burai bukairwa numurai ogendererete kugamba bono iga okorukwa Yuzen Hali Eliziz yore omuigweri bw'abasongo obanchete mono na bagendererete enseri ya Misiri ebinte binge ebirengeri ebinge egokoremeremo nigo birekorwa sabasongo buna baganetie. Lengo lao waitawale dunia, wachukue mali zote za dunia, tena wanataka watu wa dunia waiabudu hiyo Amerika. Vita nayo machafuko ya dunia, kila mara Marekani yahusika. Kichunguza utaona ni mafuta, kama si mafuta ni almasi. Wekira bw'omutegereri none kire omwerio bw'omugano oyo iga bw'ensemo ya kabere Gamal Abdel Nassir murai bwenyorerete okumanyikana konene mono ase okoira omutarori okorukonga Suez Canal korwa asabasongo agakina akamera chingunchera kolende chigacha chikaiwa agatema gusiria abana ba Israeli kolende tanyara agakwa ogokukwa mubasukano atarachigwikirania ebikole byaye ebyonsi murobiri oyo iga nigo ariganirwa ase studio ya Kiss FM rekodiwa aroro na fundi wa mitambo Daniel Momanyi Marietane mekenye bubara oikachinga kichinde naende kwa watebyambiye mano mekenye bubara oyo no mugano bw'abakoro n'abakoronto bunore twasore na Kiss FM enka Ekegusii.